Namaikoro Gabriel, Namaikoro Gabriel, Namaikoro Gabriel, Namaikoro Gabriel, Namaikoro. Midzimu, unoda chii pamuri? Ko mudzimu andi unochengeta muri. Saka unochengeta here? Ndakakanganiswa navakandikanganisa. Ndakakanganiswa. Wakanganiswa sei? Mheno zvavakandivhiringa nazvo. Ndaiva ndakasvika zvakanaka ndichichengeta mhuri. Kudzikana mhuri yose ikure kudai ndichichengeta mhuri. Saka mheno vakaona kuti tiri kukanganiswa mabasa edu ndokubva vandikanganisa. Asi handina kwandakabva ndinogara pamuzukuru wangu kusvika rini. Chandoda kugadziriswa chete. Ndinamai vandakataura vachiti vaita zvokurapa. Vaida kugadzira mudzimu. Ndibaba? Pafoni? Wasvika? Ndasvika ndii ndakakutsvagai ndikakuwanai. Mudzimu here kana kuti mini? Mheno kakuti chii, midzimu unoona kuti chii, asi ndiri kutambudzika nokurwara, muviri wangu wese unorwara. Ndonga ndava ne7 years kana kuti 8 nemakumbo ndisingagoni kufamba. Saka ndaona kuti handingaregi kusvika nhasi pamagadziriswa nevava kuti ndiite zvakanaka mukati momusha. Tachikumbira kuti muzviito zvakanaka. Tachikumbira kuti muri yatambura zvinhu zvakunetsa. Tachikumbira kuti mutigadzirirewo matambudziko neari kumusha kwakafiwa kwese kwakuitwa manyara dzekutsipa. Tikumbira kuziva kuti tingasvika. Inini handikuri kuona kuti handichazvigoni nendakakuvadzwawo. Ndiri kutotsvagawo vanondibatsira kuti ndigone kuchengeta mhuri. Nokuti dai ndisina kukanganiswa hapana chaipinda mukati momusha iwoyo. Chakupinda nokuda kwokuti inini handisisina simba. Ndakutoitwawo chirei. Saka ini kutoona ndichisvikawo pane vanogona vanoona kudai ndoda kutobatsirirwawo. Ndiri kutofara pazuva ranhasi randasvika kuno kuna vamagirazi. Nemachikiro uyai tinamate kunyange vakatadza. Uyai tinamate kunyange vakatadza. Uyai tinamate nemachikiro uyai tinamate kunyange vakatadza. Uyai tinamate kunyange vakatadza. Uyai tinamate oburungota nemachikiro.
Ngubani wathi lihlale khona? Lo ngamnikwa vele emncane. Limnikwa ngubani wakhe? Lokho wena phela kusathini wena. Lina liyini yakhe? Mina ngumkhulu wakhe. Umkhulu ozalubani? Ozalubani? Ozala ugogo kagogo wakhe. Sokungikhokho phela lo. Esokubuya yena uMachaba ngentombi emhlophe yehlezile Chaba. Ngowengubo. Ngala nto ifuna uvikela into emoya emibi kuphela baloyi kathini kodwa imoya emibi. Ngoba bamdinga sivele kuya ngabe nguya ngokuya ngabe sowafa. Kodwa ngokuthi mina ngihlezi akulanto abangani. Azindiri mbuya wakhe. Taurise. Azindiri mbuya wakhe. Nina hapana chandukukanganisa pa munhu yandisikuro yandisikuro. Kochi cheviti hapa muri. Kuthiwa kuyini elikwenza emntwaneni? Ngoba umntwana uyakhala. Ngathenga machire mdimu nene zvese. Kanti usuthengiswa amalembu. Ngumoya ngihlala ngikhuluma ukuthi la ile nkani. Ngamtshela kudala ukuthi kashiyane lapho. Kodwa kezwa kule nkani nalo umuntu olikhuluma la ile nkani enyenzime ngakuvela la ronda kamuza ukuthi asiyezwe machira izibhadiyane naro. Yikho kumlethela imoya. Sokungana abantwaneni, sokungena ngapho sekhala lapha la lapho segebha lapha la lapho uzazaphiwa umkhobo. Uzazaphiwa umkhobo. Akungophinda phese achazophesela kuphiwa chikwamo. Uyagebha. Asataphiwe. Uyagebha. Akakaphiwe. Akaphiwe uyala ngoba ngivika. Uyahamba bathi afika yale. Zini nje kungomuvumba mira. Anje umurambidza kuti asabate zvikwamo. Wosugona kuti kanzira. Akataura translate. Pese achitsvaga kuti awane rubatsiro asi rubatsiro haasi kuwana nekufamba kwari kuita kwachapedzerapo wachikwamo asi ndiri kumudzivirira kwese kuti asapiwe chikwamo. Moya lapha sehamba khona sebemnika lina lithi liyamvikela limvikela njani manje? Kuthe ngapi ngoba ngabe kungayisumi ngakudala kwafa kuyini vele kungumoya nje okuhambelayo. Azifane munhu ari kutomutevera saka inini ndikumudzivirira ngati akatofa. Angamamutira kase. Kuthiwa umlandelelani lo muntu othiwa uthi umntwana? Uhlakaniphe kakhulu. Zakangwarisa. Lokho ehambe sithi lapha uyasibamba indawo zonke lapha ahamba khona rubatsiro. Uyasibamba engahamba lapho uyasibamba la kade siyasibamba. Kwacho atineke tichibatwa izvo. Asifuni khona uko manje izvozvo khona uko. Umoya uyathetha uthini wena? Mina manje bengicela ukukhuluma nawe kakuhle sizwane kakuhle sithethe. Waye ndinoda ukuthi ngitaure newe zakanaka. Hayi mina ngiyili ingane yami. Uthi inandi sikurwa, andisikuya nekurwa. Kodwa bakhona abalwayo ababuya ngolaka lapho engihamba khona ngikhalela balipo banobuya nenyezi kuda kurwa. Abazukulwane izizukulwane. N'abazukuru. Izizukulwane ziyadubeka ziyakhala. Waromba muhla ziri kuonekwa ere. Abanye bayalomba banjani na? Bakhona ekhaya nyababheka kodwa ngisenamandla ukubakhokha ukuthi bavikele. Kwaye ndinobaona asandi thina simba. Usimara kaenda kuti uthi amadla ofaka angikwazi ngoba kukhona lapho engihamba khona nxa usigode ehamba umuntu uyabheka manje ukuthi nxa usigode ehamba la uyabe dinga uncedo kodwa lapho ahamba khona usigode basaba mbhalo umuntu mshonga ayitshayite zakanaka ngoba usigode kahambi kafuna impela mina ngila ayitshayite zakayipha ayafuna into embi mina ayitshayite zakayipha nyangwe iwo abatshayite zakayipha sama chira manje usekunyeperwa vachita seari kuti zofamba sei ngilawo ngidinga ukuthi ngincedwe so siyenza kanjani manje? Hayi ngizobheka manje ukuthi yikho ngifike lapha ngizobheka manje ukuthi kanti ufunani but sebe siyabiza umuntu okhatshana umthetho akafuni lutho kalanje abantu kudedza munhu ari kure kuti zvachona zviitike so umthetho akafuni lutho bambizeleni mina kwazi mtemo awudini izvozvo umthetho isibongo mthupo mina ngingumthetho haya mthupo wakhe awuthandele ngumthetho iye ndimthethwa yangizwa umthetho akafuni konke lokho kwenzakalayo angazi ukuthi limbizeleni andizivi ukuthi ndakamdanirei limbizeleni bamdanirei umntazane ukuchengeta muri waye uyenza njalo uyenza njalo Anento engiyenzayo mina angisakwanisi sengidinge ngadinga sendiniwe senze ngafika ngize ngafika sile ukuthi ngabe ngithi ngiyabulala ndaneta ndakuthetha sikulungile nouraya
mina kongokwami ngifisa ukuthi ngayenyafa bayinini kanje zvangudokora kufa ona Hani chikwambo chinozilo. Hani chikwambo chinzi? lo Ndio juku yange mzima. Haleluya. amen Hani chikwambo chinzi? Lovu. Ndio juku yange mzi? Midzimu. Ngifuna ukukutshela. andoda kukudza Uyafuna yini ukukhuluma wa unoda here kuti nditaure newe Ndida kutaurira. hayi mina Emus! Hani chikwambo chinzi? Lovu. Haleluya. amen Haleluya. amen Haleluya. Amen. Urufara mamo. Amen. Haleluya. Amen. Ada kubatiwa mai. Ale rufu cheronguwa. Akotera kamtareva. Amen. Aniti? Rufu cheronguwa. Asiya wende. Baba maigoro ndi mama. Baba maigoro ndi mama. Baba maigoro ndi mama. Baba maigoro ndi mama. Maigoro ndi mama. Maigoro ndi mama. Baba Yesu anana. Baba Yesu anana. Maigoro maru. Baba Yesu anana. Maigoro ndi mama. Maigoro ndi mama. Abraham. Maigoro ndi mama. Maigoro ndi mama. Anama ngawa tuna bana. Anama ngawa itu. oya na mama gawe Uya. Ngawa ndo tunoda ichipa. Ndo ichiko. Dai gora kuma. Ndo ichiko. Ndo ichiko bana gora. Yani wangani. Dama gora. Tukas mai. Abre. Abre este. Abre. Abre este. Unoda ichipa. Ichitaura nini kasi? Unoda ichipa. Ichitaura nini kasi kayo? Kumuraya. Namurai. Kumuraya. Namurai. Nakane kwa bata kane bata. Anofa tete. Bata kane kane. Namurai ndiwani. Kore ngasiga ba. Kaka. Ndiwani. Nakumuraya. Nakumuraya. Naura baba. Ndiwani niko. Mungu tazama. Nakumuraya. Niko. Siye mwana. Namurai. Aya. Kaka. Namurai. Mwana wangu. Mwana wangu jini. Nakumuraya. Si. Tera baba tera baba. Nakumuraya mwana. Tera baba. Antwe. Duruga baba suduga. Ora mira kwa job odi. Nakumuraya tete. Sana. Nakumuraya. Nakumuraya. Nai. Anofa. Anofa. Haleluya. Namurai sana tuona baba. Anofa. Acha fui. Kine kare nda acha afi. Aurisa baba. Acha afi ne kare. Ati bete selo. Chupuna bar. Vamos! Zagara
Jimun notice wana baba. Zabara